Hello, dear my viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today I am here with another biology lessons. Today's lesson number 39. Hás gorí, aijja añí onorár muúntu abar biology lesson loiyóre házir óiyi. Tóile hás gorí aijja añára saiyúm de, mani protozoan eddúr foijjílam añára, tóile aijja añára yíanttú lóti cúru goijjóm deriya. Tóile hás gorí onorá zará zará yar agor video zín step by step saái no faiyón de asón, onorá beggúne Rohingya Crazy English or playlist ot zaiban, táke zaiyóre fottí uggúa video re ínttu lóti cúruttu saiyóre ait faribán. Tóile añí beci hotá hoitó no sai, añára añárar sobok goré cúru gorí. Aijja añára saiyúm de yíanttú lóti. Members of protozoa are all microscopic one cell organisms. Protozoa ziín niki, protozoar ziín niki members ókkol asé, íin bóle beggúnoré microscope loi sailé ek cell ola zandar. Íin beggún microscope loiyóre sailé yó beggún ek cell ola zandar. Protozoar ziín niki members ókkol asé, members ziín niki oinno oinno aró protozoar fuk ziín asé eriya, íin zedún niki asé íin beggún bóle ek cell ola zandar. Héen hoilé fúrai giyé yían. Tóile 1 nombor mazé ki leikké sai, they are all eukaryotes. Tóile íin beggún ek cell ola. Eukaryotes mani óilde ekkán forot loiyóre héen hoódde. Íin beggún ekkán forot loiyóre, zedún niki protozoa asé ínor hotá hoódde eriya. Eukaryotes mani óilde íin beggún ekkán forot loiyóre mani óilde ekkán cell loiyóre. Fúrai giyé yían. The cells, cell ínor mazé bóle contain hoóde golai asé, a distinct membrane bound nucleus. Mane cell ínor mazé golai asé alok ekkán beraiya, nucleus beraiya forol. Mane a distinct mani ekkán alok, membrane bound mani beraiya. Mane ki bóle nucleus beraiya ekkán alok ki asé bóle forol asé cell ínot. And many different types of cytoplasmic organelles. Aró bóle dhoilla bodhoilla, mane cytoplasmic ola ki asé bóle, éilla gaa ókkol asé, cisbis ókkol asé, organelles mani gaa ókkol asé, cóñço cóñço, yátoba cisbis ókkol asé, éçe cell ínor mazé golai asé hoddúa. Buijjón né? Baade 2 nombor mazé de, they are both autotrophic form and heterotrophic form. Tóile íin dui mikká. Uggúa nize baze hána banai fare de endilla asé, endilla zat asé, ar zat asé de bóle ar zonottú loiyóre há de endilla zat asé. Tóile zibá niki íin dui mikká hoóde autotrophic forms zibá asé, ibár mesal diyé yían sai. Tóile they are both autotrophic forms and heterotrophic forms. Héen hoiyé wa. Tóile ítara dui mikká asé. Uggúa óilde nize baze hána banai fare de endilla hodin protozoa fuk, mane nize baze banaiyóre hái fare de endilla. Ar uggúa asé de ar zonor gaat sára loiyóre táke de endilla. Tóile autotrophic protozoan hodin ki sai? Example, easy mani example, mesal mazé Euglena. Euglena hoóde ibá uggúa de protozoar fuk zuk, bacteria, zibá niki a single cell organisms, uggúa ek cell ola uggúa zandar, with chloroplast and flagellum. Zibá niki bóle renu loi dó, flagellum hoóde zibá niki añca asé, íin loiyóre táke. Ek cell ola zandar zibá niki, zibár mazé niki táke de bóle, kiyén hoilé chloroplast mani renu, renu ar flagellum táke. Mane ibá uggúa. Ibá nize baze tani fare de. Ar uggúa asé, and ar uggúa óilde heterotrophic forms. Dui dhoilla asé de, kintu de añára autotrophic mesal diyóre uggúa dahái de na. Ibá sai. Tóile ar uggúa óilde heterotrophic form. Heterotrophic forms mani ar zonor gaat sára loi táke de. Ibá hoilla hoilé easy mani example. Amoeba. Amoeba mani óilde a single cell organisms, ek cell ola uggúa, ek cell ola uggúa zandar, that move by forming pseudopodia, zibá niki bóle lora sora goré. Amoeba hoóde ibá riya. Amoeba hoóde ibá bóle zibá niki lora sora goré, mani nokol théng loiyóre. Forming pseudopodia, pseudopodia mani nokol théng. Pseudopodia mani false feet eriya. Tóile zibá niki solafira goré nokol théng loiyóre, to obtain food. Ki ókkol háibolla bóle, hána ókkol háibolla. Ibá bóle théng lora sora goré. Tóile uggúa hoiyé. Aró hoódde, some members are parasitic. Kintu ar kessú bóle member asé dé, ar kessú zat asé dé, ki gorí táke bóle parasitic. Parasitic mani sára loi táke, mani ekzon arekzonor hañsé sára loi no táke niya. Endilla yó hodin kessú bacteria asé, ziín niki sára loi táke, endilla kessú asé, en hoiyé dé. Mesalor mazé óilde honnán hoilé Plasmodium. Plasmodium zibá bacteria hoó, ibá bóle keéngorí táke hoilé sára loi táke diya. Zibá niki a parasite in man and mosquito that can cause malaria. Malaria hoó dé. Plasmodium zibá hoór, ibá bóle, uggúa bóle parasite gorí, mani sára loi táke maincór gat ar mucát, zibá niki malaria goré, mani zibá niki malaria gorí dé maincóre, mani zibá niki malaria gorí dé ibáre yá. Zibá niki hoçé táke bóle, kessú member asé, mesal diyé dé ín toggú buzái dé, Plasmodium hoó dé ibá bóle maincór gat uddá mucát táke, zibá niki malaria ókkol foida gorí dé. Ei ibá, buijjó né? Baade, Plasmodium is a member of class Sporozoa. Plasmodium hoó dé ibá uggúa bóle class Sporozoa zibá asé, e gucír dhayor. Plasmodium zibá bacteria asé, ibá hon gucír dhayor hoilé class Sporozoa hoó dé ibár dhayor. Hoó dé ibár gucír nama. Sporozoans are parasites. Sporozoans ziín hoór, ín bóle ki gorí táke bóle parasite. Ar uggúa gar, ar uggúa maincór gat zaiyóre, mani sára loi táke dé endilla hodin bacteria yá. They obtain food, tará hána ókkol ló bóle from the host. Tará hána ókkol ló mani tará hána ókkol há hoó dé. From the host. From the host mani giróssottú. Girósso hoilé zar éçe táke, zar éçe sára loi táke, tattú há en hoó dé. In which they live. Ére báñgi diya, in which they live. Ítara zeçé táke, tattú hána há en hoó dé. Mani óilde zarttú táke, tattú. Zeçé táke, e giróssi bottú tará táke, zennát táke, ennattú ítara ki gorí ló, hána ibá há en hoó dé. During its life cycle. Íbar ítarar mani zeéñtte niki maincór, ói zeéñtte niki íbar life cycle sole tohónot. Íbar life cycle or mazé há dé. Íbar ziyán sole yían mazé, zeçé solafira goré yían mazé há dé. A sporozoan produce many spore. Uggúa sporozoan zibá bacteria asé, íba bóle, fuk zibá asé, íba bóle produce hoó dé, toiyari goré beca beci renu ókkolóre, hence etolla bóli it name, íbar nam diya giyé dé. Keén hoilé Sporozoa. Íbar nam etolla ki diya giyé bóle Sporozoa bóli hoi diya giyé. Hás gorí onora inore mani ki bóli no buijjón, mani normal asan, eilla no buziyón. In biology ete durot sobok tulir foron no, bicí bála gorí buzá foré. Uggúa word ore explain goittó zaile, karon Rohingya hotát mani nái. Yíanolla bóli bicí barik gorí buzá foré, buijjón né? Aññí ekkánor uddúa mani bicí lamba gorí tofsil no, giya, sorry, explain no gorí, karon zeddúr buzái fari eddúr buzái diba. Yáttu ar bicí lamba gorí óile bicí video lamba ói zaile fuainde saitó no sá, yíanolla. Tóile eçé kessú word inor cán goríya. Eukaryotes mani zibá óilde ek selola, en hoibó Rohingya hotát hoitó saile, yátoba ekkán forot loiyóre, en hoi faribá. Mani mani táibo deri, kintu sóiyi Rohingya hotá ainto saile, ítara beggún ekkán sel loiyóre táke, en hoddúa. Ekkán sel loi táke mani óilde ekkán forot loiyóre táke. Mane, furai giyói. Yián baade eçé word aró uggúa hái word asé, cytoplasmic organelles. Organelles mani cóñço cóñço hissá eriya. Autotrophic form and heterotrophic form, e duniyan horaya. Inor mesal dina buzái diyé. Autotrophic forms zibá asé, ibá óilde nize baze hánare banaiyóre hon. Mane bacteria ókkole, mane, nize baze hánare banaiyóre hon. Yátoba heterotrophs mani óilde ar mikkáttú loiyóre há. Ibá ítara nize baze toiyari gorí no fare hána. Heterotrophs, ítara dui dhoilla hoiyé dé, uggúa autotrophs ar uggúa óilde heterotrophs. Heterotrophs, uggúa óilde nize baze banaiya, ar uggúa óilde ar zonottú loiyóre há. Hé, buzí faijjó né ibá? Baade plus, ar uggúa asé pseudopodia mani ki? Nokol theng, zibáre niki eçé báñgi diya, false feet. Tará lorasora goré dé ki leng hoilé, mani nokol theng, hodin toitta theng, nokol theng hodin nelai ere zibá. Pseudopodia mani nokol theng, by word, ibáre English ot báñgi diya false feet. Mane parasitic mani sára loi tákon. Parasitic mani ki? Sára loi tákon, ekzone arekzonor. Host mani ki hoiye? Girosto hoiye no? Host mani ki hoiye? Girosto. Tóile ziyán táki yían. Zen niki añárar eçé kessú, añára dóron duty gorí, ofisot zai, éçe kessú host community ókkol táke. Tóile ítarare host kiyólla diyé dé? Ítara e decór girostó dé tálla tarare geramiri ki hoó? Host, in host volunteer, en hoó. Host volunteer kiyólla hoiyé? Tará e decór girostó dé tálla, tarare host volunteer en hoó dé. Buzí faijjó né? Word intu tani loi buzái di dé onorare ba. Te yíayo ziyáñt táke yíañt óilde, e bacteria íbar girós óilde, ziyáñt táke yíañr zaré táke te óilde girós. Tóile ziyáñt táke yíañttu há hoiyé dé, the host in which they live. The host mani girostó zibá mani ki tará táke. Mani óilde tará ziyáñt táke yíañttu loi há. Mani giristóttu loi há. Éilla hoitó saiyé dé. Buijjó né? Tóile hás gorí aijjar sobok óilde yían. Toi onora inore cúndor gorí yad goríban. Toi fottí uggwá dé éilla gorí buzá zaiyum incállah. Toi onora éilla video ókkol faibálla añár loi stay connected táiban. Tóile zetará zetará añár video ókkol sar, tarár ekkán daitto óilde video gán share gorí ar ekzonor hañsé foóñsaiban. Noya óinde óile channel gán subscribe gorí rakíban. Tóile samnor class lá waiting ot táiban buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.